mũsyaĩĩsya mwendwa, mũvea mwanya nũndũ wa kũendeea kũtambania naitũ nthĩnĩ wa mesa ya thome wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. O tondũ nĩnakwatha vau mbeenĩ, nĩ kana twĩthĩwa tũineenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ makonetye budget na ĩla yavikĩie kwĩthĩwa yamina kũsomwa kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ Bwana Henry Rotich, na lilikana kana o tondũ nĩnakwatha nĩ kana ĩno nĩyo budget ĩla nene kwĩthĩwa yavikĩie kũsomwa ĩtina wa Rotich kwĩthĩwa avikĩĩa kwosa mwanya wa ũtongoi ta minista mũvĩanĩ ũũ wa kĩnandũ. Na ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe ndekwananga saa, eka ngũthokesye mũeni witũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ nĩ kana tũtambane twĩ mwamba aitũnengelelye mawoni make ĩũlũ wa budget ĩno. Na ĩndĩ karibu sana mũndũ ĩ, Daniel Mutinda Ndwiki nthĩnĩ wa studio sitũ sya Kyeni TV, no yĩw'a wĩ mũthokye mũno vyũ. Twambĩĩsye o vaa ta nthĩ, wĩona twelekele va? Mũseo mwĩthukĩĩsya, ta nthĩ nĩona twelekele vandũ tũtonya kwasya ti vandũ vaseo mũno. Ĩĩ, na nĩngĩ nũndũ ve ala maendeesye nthĩ na nĩmo vena mĩpangĩlyo ĩsu, ithyĩ ta ene nthĩ twĩtha na wĩkwatyo wa kana maũndũ mekwĩtha me maseo. Ambapo twasisya nĩtũkwona ndalili sya maũndũ mate maĩlu. Kũvikĩa yu maũndũ ti maseo mũno ũndũ mwene nthĩ ũneethĩĩtwe aitarajia. Lilikana kana nĩ myaka 56 ĩtina nthĩ ya Kenya yavikĩa kwĩthalĩkya kuma mokonĩ ma mũkoloni. Ũũ nĩ wonany'o wa kana bado ve vandũ vatialĩte. Ve vandũ vatialĩte. Na twaĩ na matumaini manene mũno ĩvinda ya katiba mpya. Nĩtwonaa maũndũ meũvĩndũka, economy yĩsũva, anake meũkwata mawĩa. Nĩtwĩthĩwa maendeeo ma mĩtũkĩ. Lakini matarajio ala twaĩ namo ti mavikĩĩu. Ĩndĩ ndiasya twĩ vala twaĩ, no tũendete ũnetambya, ambapo ti ĩtambya yĩla twatarajia twĩthe tũendete tayo. Okay. Tũsyokete nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ kĩonĩ. Kuhusu budget ĩno, twĩ na makũlyo nũndũ budget ĩno tata kũsisya, nĩyasomwa nesa na maũndũ twĩw'a mavangiwa kĩla ũndũ kwa w'o. Ĩndĩ kĩla kĩna ũsengy'o kidogo nũndũ ĩ budget yĩna ũnyivu wa mbesa mbingĩ. Ĩĩ, nũndũ ũmwe ta ũkethĩwa mũsyĩ kwaku, mũsala nĩ wa silingi 50,000 kwa mfano. Na ũthika budget ya 90,000. Kĩu nĩ kũmaanisha kana mbesa ila wĩ nasyo sivikĩa ama, yaani wĩna mahitaji maingĩ kũsinda mbesa ila syĩvo. Na mahitaji asu mavikĩĩwe, no mbesa isu imanthie vala syĩkuma. Na twĩsĩ o kawaida mbesa syumaa va? Syumaa o mwene nthĩnĩ. Kwoou mwene nthĩ nĩwalikile mũvuko mũno, mbesa isu syonekee. No nginya mbesa ikoviwe, mbesa isu syonekee. Ĩ, na ĩndĩ yĩ kwani no ĩnene. So, twatata ũsie balance, ti balance, ĩ budget ndĩna balance mũno na mbesa ila syĩvo. At least ĩletha ĩvĩtĩanĩtw'e vanini. Lakini mbesa ila syĩkwendeka ite budgetinĩ, syĩ budgetinĩ na siivo, deficit nĩ mbesa mbingĩ. Kwoou kwa kĩtumi kyu, nĩvo ĩndĩ silikalĩ yaĩlĩte na mikakati yaĩlĩte, wĩsĩthĩa deficit ĩsu ndĩnaendeea na kũnenepa nenepa. Nũndũ wasisya ũndũ yendete ĩnenevete, ndyaĩsa ĩtha ĩninĩvĩte, yendete ĩnenevete. Na kwĩ ĩvinda no ĩvike vandũ ĩtonya kwĩtha ĩ mũio kwa mwene nthĩ. Okay. Kũu nĩ kũmaanisha kana budget ĩla yavikie kũsoma kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ndiũmũveva mwene nthĩ kwa nzĩa o na ĩmwe o na ĩmwe, kana woni waku tawe mwene nthĩ? Nĩ kũmũveva, lakini thĩna ũla wĩ vovo ndiũmũtethya mũno. Nũndũ mwene nthĩ kĩla wendaa, na kana ĩla mwene nthĩ wamina kũsakũa mũtongoi, kwambĩĩsya president mpaka nthĩ, enthaa ayenda maendeeo. Lakini watatũ sya mbesa ila ilikĩte kwa maendeeo nĩ nini mũno. Nĩ nini vyũ. Mbingĩ syĩ va makoani, syĩ va makoani ma kĩ-nthĩnĩ, makoani ma kĩ-nza, ila ingĩ syĩ va mĩsaala. Maendeeo mokĩte kwĩka ata? Kũnewa kĩndũ kĩnini mũno. Lakini twasisya atongoi ila meũlika ivĩlanĩ, nĩmasya, "Sakũai mũtongoi wa maendeeo." Kwoou vaa kwa maendeeo nĩvo ĩla ĩngĩ tũtonya kumya wĩto ta ene nthĩ, twenda ũsĩthya nũndũ maendeeo moka, nĩw'o uchumi nũvikĩaa mwene nthĩ. Ũta yu twĩw'a uchumi nĩwĩanĩte na over 6%. Lakini wĩanĩte kĩ mavukunĩ. Watheea vaa ya nthĩ kwa mũndũ ũla ũtesaa sukuma. Kana mũndũ ũla wĩ vaa ya nthĩ ũkosa mũsaala wa 10,000. Na now'o nyũmba, now'o ofisi, now'o kĩla kĩndũ. Nde feel. Nũndũ syĩndũ ila sya mwananchi wa kawaida syĩ ĩũlũ. Ĩ, kwoou nĩ ala makwete kyu nĩmelosye ũkethĩa ma balance. Ũkethĩa etha mathangũnĩ uchumi nũkwoneka wĩanĩte. Naw'o vaa ya nthĩ nũkwĩw'ĩka. Nũndũ w'o vaa ya nthĩ ndwĩw'ĩkaa, lakini mathangũ ĩ kyaũ nũkwoneka nĩwĩanĩte. Ĩ, kũu budget nĩsu maũndũ ala mevo nĩmasĩtwe nĩ masu, mũno mũno maendeeo. Nũndũ maendeeo manengetwe budget nene, nĩvo anake makwata mawĩa. Yeah, sure. Nũndũ etha kwĩ maendeeo ma kũseũvya malelũ, lelũ isu iseũvw'e na anake mava. Ala mate wĩa nĩmekwata mawĩa. Na nĩvo ĩndĩ vethĩwa na makambuni maingĩ, industrialization, agriculture, nĩvo ĩkwĩtha yaandĩka andũ aingĩ. Lakini mbingĩ, mbesa mbingĩ ila syĩ va athũkũmi na yĩ va makoani, wĩthĩa nĩ ta already Nĩ ta mbesa syani, nĩ ta mbesa syĩvo itevo. Nũndũ already syĩthi vandũ itetha na change yĩna maũndũ maitũ. Okay. Tũsyokethye o vaa kũvikĩa oyu nĩ kana nthĩ ya Kenya nĩvikĩte kũtawa trillion, 5 trillion. Kũvika oyu na likana kana twĩ 2019. Na kwĩanana ũkunĩkĩli nĩ kana wĩasya kana kethĩwa matambya ma mĩtũkĩ maivikĩĩa kwoswa tũivikĩa 2022, ngalama ĩno nĩtonya kwambata na ĩkavikĩĩa 7 trillion. Ũndũ ũla ũtonya ĩsaĩtha wĩ mũio mũnene kwa mwene nthĩ, nĩkwĩthĩwa yu kĩla mwene nthĩ kwĩanana ũkunĩkĩli nĩ kana kĩla mwene nthĩ we na kwa nĩ vovo tũtaĩtwe 100,000. Thĩna ũsu wĩvo na nĩwaĩle ũkunĩkĩlwa. Nũndũ ta keka yu mabudget tũkesa ĩthĩa, nĩwĩsĩ menda kũnenga ene nthĩ matumaini manene. Yeah. Yeah. Na ũndũ ũmwe na mwene mũsyĩ. Ooka syana sya mwĩtio kĩndũ. Tunataka hii, iko. Yeah. Iko, iko. Ũivangĩa kũthooa syĩndũ mbingĩ, lakini mbesa ndwĩ na kyaũ. Yeah, ndwĩ nasyo. Ndwĩ nasyo. Nũndũ wĩ mũtae. Yeah. Mbesa mbingĩ. O vakuvĩ nusu, zaidi ya nusu isu wĩ nasyo wĩ mũtae. Yeah. Yu sethĩa nao wĩ mũtae, na nũkwenda kũthooa syĩndũ ila ũkwathana. Yu sethĩa situation ĩ balance iwe. Lakini kĩla kĩvo, nũndũ na wĩkwatyo, kũlingana nũndũ minister tũtangesie Rotich kana revenue collection nĩyaĩle kũimproviwa. Na corruption ĩkatilwa. Nũndũ twĩsĩ kana close to third of our budget, yeah, ĩendaa kwa corruption. Ĩendaa kwa through corrupt means. Yeah. Through tenders, through maũndũ ma ũlũsani. Ũlũsani ũkatilwa nesa. Na koti yosa nesa. Mwene nthĩ ate kũvinyĩĩwa. Nĩasya thĩna ũsu ĩvinda yũkĩte no wĩthe wĩte ũtevo mũno, na nĩasya kyu kyo silikalĩ syaĩtye. Yes. Wanene ĩũlũ wa maũndũ makonetye ũlũsani. Ndio tũngone ĩtina na vau ĩtina nĩ kana nĩtũnavikĩie kwona kũya kauntinĩ ya Narok. Mbesa nzaũ syĩvikĩĩa kũlaunchiwa kana syĩvikĩĩa kũkunũlw'a na nthĩnĩ wa mũtalatala ũsu. Vatw'ĩkana kana kũkunũlw'a kwa mbesa ii nzaũ kwĩthĩwa kũitetheesya nĩ kana ĩthĩe nzĩa ya ũlũsani nĩyavikĩĩa kũolwa kwa nzĩa ĩmwe kana nzĩa ĩla ĩngĩ. Nũona kũwetwa kwa mbesa nzaũ kavindanĩ ka budget yavikĩĩa kũsomwa na twĩvikĩĩa matukũ aya manenganĩtwe nĩ silikalĩ ma mweinĩ wa nyanya. Ta kwĩthĩwa kumi kũtethetye mũno mũno kũolanga syĩko sya ũlũsani na ila kũvikĩĩa yu syĩthĩĩtwe syĩikũsĩĩwa nthĩnĩ wa mĩvĩa yĩ kĩvathũkangan'yo na kũndũnĩ kwĩ kĩvathũkangan'yo va nthĩ yaitũ ya Kenya. Nyie ndikwona ta nitonya ũtethyo kiasi fulani. Yeah. Nĩasya kwetwa kwa mbesa ii nĩkũkoswa na nzĩa syĩ kĩvathũkangan'yo. Yeah. Nũndũ nĩtũkwona kana ĩla katiba kavĩtũkĩthiw'e, yeah, nĩkaisye kana kũketha na mbesa nzaũ. Yeah. Ila itaketha na visa wa mũndũ, iketha na visa ya nthĩ itũ ya Kenya, na maũndũ ala twĩfunĩaa ta Akenya. Na twĩatĩĩa nzĩa ĩsu, mbesa isu syũkĩte kũlingana na katiba. Lakini o twa vau, vena kũlingana na ala mekaa masavu, na ũndũ tũsomaa mathangũnĩ nona, nĩtwonete kana petwĩ kana pe mbesa mbingĩ syĩ Kenya ite circulate. Ya, ivithĩtwe, syĩtw'ĩkana kana syĩtwe na makunia, ila syĩtwe na makunia ikavithwa nyũmba ya. Nĩ twasyote wala ivithĩtwe, nũndũ yu ndio njikwa ni wala ivithĩtwe. Lakini nĩ report kũlingana na. Lakini isu ti nzeke sya maũvoo na wesa na ĩndĩ kĩiwetwa kumaanisha kana kĩvo. Kana kĩwetwa kĩvo. Yu etha kwĩ syĩvo, mbesa isyĩtwe na makunia. Twĩvika mwei, twĩ mwei wa 10. Yu ona ku mũndũ kana makunia, yeah, yana ma mbesa. No yu twĩvike twĩ mwei wa 10, maikethwa. Wĩna nzĩa ũtonya kwĩtha matevo. Nĩkĩ? Nũndũ andũ asu meyĩte mbesa isu mena makambuni. Mamendwa makambuni, mena mabengi, mena kwoou, ndikwona kĩu kĩitethya mũno. Nũndũ etha ve mũndũ wĩna mbesa. Okay, twĩna report kana intelligence ĩkw'o kũu. Yeah. Mũvĩanĩ wa mabengi, mbesa syũsiwe ũndũ syũlikaa. Yeah. Wakua mbesa, nũsiwe ũndũ wĩka. Lakini ũndũ nĩsĩ ana a Kenya, menthaa mena mea njanja. Etha ve mũndũ wĩna mbesa, nĩna uhakika kana vaivikwa vau, nũkũmanya ũndũ kwĩkana nasyo. Kwoou ti nzĩa yĩtha yĩ more effective, kana yĩtwa nĩ ya ũsiani na ũsani. Yeah. Lakini no kũsia kiasi fulani. Yeah. O lakini kĩnini mũno. Kĩnini vyũ. Kwoou yĩisi 100%. Ona yĩisi ya kĩnini vyũ. Okay. Nũndũ mbesa isu nũndũ, vata visia ta yu mbesa, okay. Ila inengetwe tha ndele nĩ sya ngili. Yeah, nĩ noti ya ngili. Na nĩtwĩsĩ mbesa noti ti ngili yoka. O pamwe na ala mena mbesa mbingĩ, mbingĩ syĩthaa syo sya ngili. Kwoou yu, etha ve mũndũ ena mbesa syoko syo ivithĩte. Nĩ ndikwona twĩvika mwei 10 mwa nthĩ. Nĩwaĩle kwĩthwa na mikakati. Okay, okay, no syalika, no syatembea. Okay, tũsyoke. Isu nĩ kũlikana na kwa yu, yu kĩla ũseo wa noti isu mũno mũno, ti kũsia ũlũsani mũno mũno, nĩ kwĩanĩsya katiba mpya, nũndũ kasĩtye, kwaĩle kwĩthwa na mbesa niu. Yeah, sure. Yes. Tũsyokete nthĩnĩ wa maũndũ makonetye budget. Kwĩana budget ĩla avikĩa kũsoma kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ kana kĩlungu kya 61 ĩũlũ wa 100 syĩthi nthĩnĩ wa maũndũ makonetye kũĩva thiĩ ĩla nĩ mĩsaala na kũthĩnĩkĩa maũndũ angĩ. Wonany'o wa kana twĩthwa tũyumya mbesa mbingĩ mbee wa ũndũ syĩtha syĩlika. Na ngalĩkonĩ ĩla ĩngĩ nĩ kana kĩlungu kya 39 ĩũlũ wa ĩana, ĩla nĩ 39%, nĩkyo kĩthĩwa kĩenda nthĩnĩ wa maũndũ makonetye maendeeo. Kĩĩ kĩete visa mwaũ kwaku ta mwene nthĩ? Kĩĩ kĩete visa wa kana maendeeo mo mayũka kwa wingĩ. Na matũka kwa wingĩ, twĩsĩ kana vena deficit. Nthĩnĩ wa budget ve mbesa itevo, itena budget. Yeah, sure. Nthĩnĩ wa ila icollectawa vena deficit. Nũkwona? Na nĩ likely deficit isu yi affect maendeeo. Nũndũ mũthũkũmi wa silikalĩ lazima aĩvwe. Makoani nĩ lazima maĩvwe. Kwoou o ii inenganĩtwe kwa ũvande wa maendeeo, ti guarantee kana nĩsikwĩka ata. Nĩsikwĩka syĩvo syonthe nũndũ nĩ target kana inenganĩtwe na target ĩla yĩvo vo. Kwoou kĩla kĩvo nĩasya ala makwete mũvea wa mbesa mena wĩa mwingĩ mũno wa kũ make sure kana maũndũ mathi ũndũ maĩlĩte. Na ithyĩ ta wananchi twĩ na matumaini nũndũ ketha nĩ ithyĩ tũyasya ĩkwĩlĩte akwĩlĩte ata. Lakini kĩla kĩvo nĩ challenge kĩnene mũno kwa asu makwete masavu asu ma balance. Wĩsĩ ĩthĩa vainavika vandũ vatw'ĩka nĩvoka thĩna mũnene. Nũndũ o na ithyĩ kũya mĩsyĩ yitũ, makoani, ũtaawa ũkĩ, ũkatawa ndukanĩ, ũkai ũkatawa va school fees, ũkethĩa wĩna balance. Ũkethĩa simũnĩ yaku wĩ ona loan wĩna kyaũ, wĩ ona balance. Yeah. Kwa bank wĩ ona pesa. Yu tũkola nĩ tũnini twĩsa tũkatumia, tũkavika vandũ. Ũyona twĩ o tũnini, tũkaisa tũka mũio. Tũka mũio, yeah. Ĩĩ, kwoou pale nda pe caution. Mũio ũyũ nũndũ already wĩvo. Na tũikasianĩsye na nthĩ ingĩ, nũndũ ve tũka nthĩ ta China na Japan nikopete mũno, nikopete kũtũsinda. Lakini wasya nthĩ ta isu nĩ nthĩ industrials. Sina ni produce ha mũno. Yeah, sure. Kwoou na kwĩ corruption. Kwoou tweyelekane na asu nĩtũtonya kwasya nũndũ ũya nũtaĩtwe, na aku nũtawa. Na we ndwĩsĩ ũya ĩ, ena mvango wa kwĩka ata? Ya wa wĩva. Wa wĩva. Etumia mĩtaratara. Ndwĩelekany'a. So tyo twĩla kwasya tũngame. Na nyie, takeka, ndi mũtaalamu wa mbesa mũno, lakini takeka, nĩvatonyeka. Mũndũ wa budget kĩla nakyo. Tũkasya mwei ũũ mwako, kana myaka ĩlĩ, twambwa budget kyaũ, kĩla twĩ nakyo. Ethĩa tũvĩtũkya, tũvĩtũkya kyaũ, o vandũ vanini. Nĩ kana tũ stabilize, ũsethĩa naku, wĩw'e wĩ kyaũ, ũtembete tu atu ata. Nũtaumu kĩla mũkenya nĩ mũtae. Kĩla mũkenya ataitwa mbesa mbingĩ mũno. 100,000 kwĩanana ũkunĩkĩli. Kwĩanana ũkunĩkĩli ũtaitwa 100,000. Na ve mũndũ ũtakwatwa na 10,000 syũmbanĩte. Yeah, sure. Na wĩw'e wĩ mũtae 100,000. Na siendee na kwingĩva. Kwoou vau nĩvenda ve kwona, kwa woni wakwa. Vau nĩvenda vakunĩkĩlwa mũno. Okay. Na kwĩ ĩtina nĩtwĩthĩiwe twoona maseneta na amemba ma mbunge maivikĩĩa kwĩthĩwa na ngusanĩsyo. Na ũu nĩ ĩtina wa maseneta kwĩthĩwa mayendekethya nĩ kana mbesa ila syĩthĩwa siivathĩwa silikalĩ sya ivalo ivikĩĩe kwongelangwa, nĩkwĩthĩwa measya kana tũvesa tũla methĩĩtwe mainengwa nĩ tũvesa tũnini mũno. Tũisokethya nthĩnĩ wa kaunti sitũ, nĩtũtiie twoona mũvea wa ũtheu ĩtina imamwe wĩvikĩĩa kũvathĩwa kĩmanza kya silingi bilioni 316. Na ĩla eki ma masavu mekalile nthĩ na mavikĩa kwĩka masavu kwa nzĩa ĩla ĩlĩte, measya kana ilovia ila nĩ trillion 316 ikavikĩĩa kũmbwa nesa na ivikĩĩa kũnewa kĩla kaunti kwa nzĩa ĩla ĩlĩte, wĩthĩa no kaunti itano syoka ila ivikĩĩa kwĩka ata kũtetheka kumana na mbesa iu, wonany'o wa kana ve na yanya nene mũno yenda ũthĩnĩkĩwa. Na nĩtwĩsĩ nesa kana silikalĩ sya ivalo syavikĩĩa kũka, mwene nthĩ nĩwĩthĩĩtwe na matumaini manene vala ũkwenda athũkũmwe kwa nzĩa ĩla ĩlĩte. Kũu nĩ kwonany'a kana ũũ nĩ wonany'o wa kana silikalĩ nene nĩvikĩĩe kũlwa nĩ silikalĩ sya mũtiũko, kana nĩ kyaũ kĩthĩĩtwe kĩendeea nthĩnĩ wa silikalĩ isi ilĩ? Nũseo bwana Jimmy, nenda kũ correct nĩasya ti trillion 316, nĩ billion. Yeah, billion, sorry. Billion. 316 billion. Billion, yeah, yes. Yu mbesa isu tata kũsisya, nĩasya, ĩla katiba kaetiwe. Yeah. Andũ aingĩ nĩmakendaa. Na uchunguzi wa 90% kana aingĩ mamo makendaa nũndũ wa county governments. Nũndũ nĩtwethaa twĩsĩ kana silikalĩ ĩkathengea mwene nthĩ. Na ene nthĩ makatetheka kwĩsĩla nzĩa. Mwene nthĩ akatetheka, na mwene nthĩ akanengwa project ĩla ũkwendaa, na akethwa na say ĩla ĩtawa public participation. Na kwa nzĩa ĩsu, twaka support. Yetawa nĩ mũndũ wa kanisa, nĩna ka support kanisa ikalea. Nũndũ ndĩnonaa kana mbesa syoka kũũ nthĩ, yeah, ikavĩa tũtethye. Lakini twataka kũsisya, syũkĩte kĩwango tu nĩ kĩnini, kwa woni wakwa. Isu 316. Nĩ nini. Nũndũ watausia Senate, yendaa difference ya about 11. Yendaa 327. Isu nĩyo ĩla deficit. Ĩyu kĩla mbunge ya national na ya Senate. Siũvĩtũkanĩa. Siũvĩtũkanĩa nthĩnĩ wa masavu moo. Kwoou, kwa woni wakwa, county nĩsyaĩle kwongelwa mbesa. Nĩveũtw'ĩka kwĩna corruption nthĩnĩ wa county. Yeah. Lakini ona nthĩnĩ wa national government vaina corruption. Kwoou ila silinga, aya, kĩla kĩngĩ, nĩasya county kũnewa mbesa ti msaada. Nĩ constitutional, eh? Yeah. Nũndũ katiba kasĩtye county ĩkanengawa mbesa fulani. Na mbesa fulani ikatiwa kwa kyaũ? Kwa national. Kwoou sometimes veũkala kaũndũ kũkaĩwa, ii tũnini, kinini tũnengie, nĩwemie kwĩka ata? Nĩ kũsũvĩa. Ti mũndũ onaniwe nĩ haki ya county kwĩthwa na mbesa isu. Kũlingana na katiba ka Kenya. Yeah. Ĩĩ. Kwoou ti msaada maendaa kũvoya kwa kyaũ? Kwa national government. Nĩ katiba. Kwoou kwa ũkuvĩ county, nĩona syongelwa mbesa. Nũndũ kuma county syoka, nĩtwonete o changes. Nĩtwona o lelũ ũtemetwe nĩ county. Tũkona county ĩkanga o maũndũ. Ambapo ona yo yona mathĩna o ta me kwa national government. Wĩthĩa mbesa mbingĩ syĩva makwani, syĩva athũkũmi. Ĩsethĩa nayo development ĩkwatĩla kyaũ kaindo kanini. Kwoou kĩĩ nĩ kĩndũ kyaĩle ũsiwa kwa umbrella. Wĩsĩthĩa maendeeo kana kĩla kĩũtethya mwana nthĩ one on one. Ũkwĩw'a faida yakyo, nĩkyo kyanewa kĩvaumbele, kana nĩkyo kyanewa, yaani, nĩkyo kyanewa kĩvĩla kya mbee, mwana wa mbee kana mwana mũnene. Yes. Tũsyokethye va nthĩnĩ wa maũndũ aa makonetye county, 316 billion sivikie kũvathĩwa county. Wĩendekethya nĩ kana ivikĩĩe kwongelangwa ta imwene nthĩ. Na kũvikĩĩa oyu nĩtwĩthĩĩtwe twĩona silikalĩ sitũ sya ivalo syĩvikĩĩe kwĩkũmbĩlwa nĩ maũndũ makonetye ũlũsani, ũkew'a gavana nũvikĩĩe kũkwatĩkana aitwaĩĩsya maũndũ ma ũlũsani, ũkew'a syana syake kana eĩtu make maivikĩĩa kũkwatĩkana na millions of money nthĩnĩ wa kaunti syoo. Nũ support kĩndũ kya mũthemba ta ũũ? Why? Yu nũndũ kwĩna ũlũsani, kwoou maikanewe. Aya, government, national government via kwĩna ũlũsani, sio? Yeah. Namo meke kana? Kũu nĩ kyaũ kyaĩlĩte kwĩkwa nĩ kana ũkethĩa ilovia ii nĩsyavikĩa kũtũmĩka kwa nzĩa ĩla ĩlĩte, na ũkethĩa nĩsyavikĩa kũmũvikĩa mwene nthĩ ũya ĩvaa mashinani? Nĩasya ve isese sya Kenya, yeah, ila indilĩaa na ũlũsani. Isese isu nĩsyo syaĩle kũthũkũma. Kana mĩvaa ĩsu, yeah, nĩyo yaĩle kwambatya socks. Ĩkathũkũma. Ĩtekwasya no national government, kana no nĩ county government. Nũndũ ũlũsani wĩ kwa national government, wĩ kwa county government. Kyovo? Yeah. Twasya county government corrupt nĩ mbesa nini. Na national government kyono. Kwoou nĩ ICC vala yĩ. Na ala manengetwe mũvea ũsu wa kũchunguza na kũsia kũla kwĩna ũlũsani. Ũthũkũme wĩa waw'o. Wĩthĩe, etha nĩ mũndũ wa silikalĩ wĩ wĩanĩ, akakĩaa kwĩka ata? Akakĩaa kũya, nũndũ nĩwĩsĩ osa mbesa sya silikalĩ, kĩla kĩmũkwata. Yeah. Lakini nũndũ vailĩtye matukũ aa, mũndũ ũkakwata bilioni, kana milioni 10 kwa mfano. Na itũmĩa milioni 1 kũsila makwani kĩla kĩndũ kyonthe. Na yu na kyaũ? Na milioni 9. Kwoou kwa mfano ũsu nĩ, yani, corruption is justified in Kenya. Yeah. Nũndũ yu ũya mbesa mbingĩ, nĩtũmĩa part of that money. Ũsethĩa nĩ sya kumya vala waĩle kũlika kyaũnĩ. Na ũsethĩa mũndũ ndena wia, nũndũ kũkua. Kwoou nĩvaĩle kwĩthwa na mwĩao ũũtuma mũndũ etha na wia kwĩkata wa kũya mbesa isu. Kĩla kĩngĩ, etha nĩ mũndũ ũkũya, eka ata, evetange. Evetange vo vyũ. Avutwe, etha akĩte kũandĩkwa. Aya, kĩngĩ kĩtaa thĩna, atwa, o asu me ivĩlanĩ, kana asu meũkondũa mbesa isu. Ũka ũkethĩa ĩvinda ya siasa, mũndũ nĩwatũmĩie mbesa mbingĩ. Ona itathengia mũsala wake. Na nũndũ siasa kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, itw'ĩkĩthĩtw'e ta business. Mũndũ nũkwenda atũnge kyaũ? Mbesa syake. Mbesa syake. Na mũsala wake ndũvikia mbesa ila atũmĩie ayĩka ata? Athĩtye kĩvĩla kyu. Kwoou no ekie ata? No oie. Nĩ kana atũnge mbesa syake, nĩkwata mbesa sya kũthesya. Kwoou, ii system isiw'ĩtwe. Kwambĩa vala ũsakũaninĩ, mpaka vala ũthũkũminĩ, na kĩu kyakunĩkĩlwa nesa, maũndũ makethwa me maseo. Okay. Na ĩngĩ nĩkwatya, kwĩanana na budget ya ũmũnthĩ nĩ kana DCI, ũla nĩ, nĩkwatya nĩ ovisi ũla ũtwaĩĩasya maũndũ makonetye ũkunĩkĩli, Directorate of Criminal Investigations. Ovisi ũsu nĩwethĩwa wamina kũvathĩwa kĩmanza kya silingi bilioni 7.1, wonany'o wa kana silikalĩ nĩ yĩna mũĩkĩĩo na ovisi ũsu mũndũnĩ. Ndwĩki na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mũndũ alilikana kana nĩ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ vala tũendee ũkunĩkĩla na ũchanganua ĩũlũ wa maũndũ makonetye budget ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ĩmwe katĩ wa budget nene na yavikĩie kũsomwa ĩtina wa minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ Bwana Rotich kwĩthĩwa avikĩie kwosa ovisi nthĩnĩ wa mũvĩa ũũ wa kĩnandũ. Tũsyokethye vaa mũndũ ũkwĩtwa Ndwĩki. Ũmũnthĩ ũkavikĩa ũkwata ĩvuso yĩ mwanya ya kũneenea President Uhuru Kenyatta, ũtonya kũmũthuthya akeka ata nĩ kana ũkaĩkĩĩthya ilovia ina ila syavikĩa kũvathĩwa nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkangany'o nĩsyavikĩa kũtũmĩka kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte? Nĩkwĩthĩwa mbesa ii nĩ mbingĩ mũno na mwene nthĩ nũkũvikĩa kũkua mũio mũnene, twĩvikĩĩa kũĩkĩĩthya kana mbesa ii nĩsyavikĩa kũkwatĩkana. President, kĩla ndonya kũmũtavya, kĩndũ kya mbee nĩ kũmũtũngĩa mũvea nũndũ nũkwatanĩtye Kenya. Ĩla Kenya kwĩ mũsukosuko wa kĩsiasa, maendeeo nĩmasyokaa na ĩtina. Nĩtwonaa vu ĩtina mũndũ asya, "Ndiũthũkũma ĩ, nũndũ nĩkilya ndiĩko, wakeka ata?" Akandũnga na ĩtina. Yeah. Yu Kenya, as we speak, kwĩ mũuo. Opposition na the ruling party nĩmeũimwe, nĩmakwatĩanĩe nthĩnĩ wa maendeeo. Kũu ngalĩko nĩsu vai excuse. Na nyie kĩla ndonya kũmũtavya, eke o ũndũ we wawetie mũthenya wa mboya. Yeah. Ti sawa kũneena. Yeah. Meko moneke. Twenda meko nũndũ nũtũtavĩtye kĩla kĩndũ kyonthe. Nũtũtavĩtye ũndũ kũkitana na ũlũsani, nũtũtavĩtye ũndũ kwĩka ata, akatwona ndena mũnyanyae when it comes to ũlũsani. Ĩndĩ nũndũ maũndũ onthe twatavye yu, ithyĩ ta ene nthĩ tweteele twone kyaũ, ameka o ũndũ awetie mũthenya wa mboya. Okay. Ũtonya kũneenea ata kaa tũtanamba ũkĩlanĩlya kuma ũneenany'a witũ? Kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũkĩ na sikala nĩsyavikĩĩa kwongelwa koti kwa kĩlungu kya 15, na kwa betting, ngalĩkonĩ ya betting nĩkwatĩana na ala mothaa tũlata. Yes. Nĩkwatĩe nĩwĩsĩ kwĩna nzĩa syĩ kĩvathũkany'o sya kũthaũka ĩthaũ yu, na nakyo kyavikĩĩa kwongelwa kĩlungu kya 10 ĩũlũ wa 100. Nĩasya maũndũ asu nĩmo thi kwongelwa. Ĩ, nũndũ isu itawa nĩ leisure. Maũndũ ma kwĩtanĩthya. Asu nĩ maũndũ ma kwĩtanĩthya. Na mũndũ wĩtanĩthasya o ĩla. Even though o mbesa sya kwĩtanĩthya no isyo ũlũsani, no syo syendaa maũndũnĩ asu. Etha no mũndũ ũkũnywa, wĩthĩa mũndũ ũsu ve ũndũ ũkũthũkũmaa na akũna kyaũ. Kũu sio na wendanio. Kũu wĩthĩa ve mũndũ nakũna ũlũsani yu, akaikũnywa, kana akaikwĩthana na maũndũ asu ma kwĩtanĩthya. Na wongelwa, ĩya kũnange ũlũsani mũnenangange. Nĩ kana amavikie. Nũndũ vo ndendia kwĩka ata. Yeah. Aya, lakini etha no maũndũ ma kĩmwene. Syĩndũ isu nasyo sya leisure. Isu ve mwene wa nthĩ wa kawaida. Wasya kana nĩ mũvinyĩĩe. Nũndũ isu ĩthaa ingenda ya mwene kũthi kũnywa, kũthi kũkũna maũndũ asu ma betting, nĩ raha ya kyaũ, nĩ raha ya mwene. Kũu ngalĩkonĩ isu ĩndĩ, ndĩ na thĩna. Kĩla kĩthaa na thĩna nĩ maũndũ ma mbaa lĩu, mbaa mauta, syĩndũ ila syũkwata mwene nthĩ wa kawaida, kana maũndũ ala ma lasima. Okay. Mũndũ nĩwekala ona atamĩte. Thank you sana. Na ĩndĩ nĩkwatya masaa, kana nĩw'a director itũ ya masaa nĩmasongasongangĩte na no nginya tũmine, lakini tũtaminĩte, nĩenda nambe ũkũtwaa kĩsionĩ kya Mũlolongo nĩkwĩthĩwa ĩthĩĩtwe umĩte kĩsionĩ kĩu. Mavinda kwa mavinda nĩtwĩthĩĩtwe twĩw'a mang'endilĩ maivithũkĩa nduka sya M-Pesa, makavikĩĩa kũya na angĩ makavikĩĩa kũũmĩsya ekali ma kĩsio kĩu. Ta wĩ mwĩkali wa kĩsio kĩĩ kya Mũlolongo, mwĩna mĩtalatala yĩva ya kũĩkĩĩthya inyuĩ ta ene nthĩ mũinavikĩĩa kũnyamaw'a nĩ andũ ma mũthemba ta ala matakethaa, ala makethaa vala mataavanda, lakini bado nĩmeenda maye? Mũndũ mũseo, asante. Kĩndũ kya mbee, nenda ũtũngĩa mwene nthĩ wa Mũlolongo mũvea. Nũndũ wa kĩndũ kya mbee yu andũ ta akaaji ma Mũlolongo na Syokimau nĩtũkwatanĩte. Kwĩsĩla mũvea ũkwĩtwa Syokimau Residents Association, Mũlolongo Residents Association, na Sabaki Residents Association. Yu ithyĩ ta ene nthĩ twĩ na syama sitũ ila tũkũneena na tũkatavya silikalĩ nene na ĩla nini, twenda ũna nona nona nona. Na wema kwĩthĩwa twĩka ũna nona nona. Yu ta yu thĩna ũsu ũneethiwe, tũnakwatanie ta ene nthĩ na twasya tũthi, na nĩtũkũandamana, na tũithi mpaka kwa OCS, na tũithi mpaka tũvinge lelũ, nĩ kana twĩthukĩĩw'e. Na ĩtina wa ũndũ ũsu, nĩtũneethukĩĩw'e. Mheshimiwa witũ na anene ma security mooka, twethwa mũkutano, na twaneena na meka mikakati ĩla twĩ na mũĩkĩĩo kana nĩkwĩka ata, nĩkũthũkũma. Kwoou mbee, nenda kwasya nĩ pole, twĩ na andũ elĩ me vaa Kĩng'ata as we talk, makomete vau kwa ũndũ wa syĩko syoka ũsu. Na angĩ me masivitalĩ me tofauti. Na ĩndĩ no mona tũtiie thayũ witũ. Kĩla kĩvo nĩ kwasya kana ũndũ tũnomanie na ala mosikanĩte na mũvea ya security, twĩ na wĩkwatyo kana maũndũ ala tũnaneenanisye tũtongoew'e nĩ mũjumbe witũ Patrick Makau na silikalĩ, twĩ na wĩkwatyo kana maũndũ ala tũnawĩtie nĩmekũvikĩa kũninĩvya mbanga isu sya kũvithũkĩwa nĩ mĩng'endeleni. Na nĩkĩ kuma tweethĩwa twĩnamba kwĩthwa na kesi kyoka ũsu. Kwoou twĩ na mũĩkĩĩo kana maũndũ asu nĩ silikalĩ nĩkũthũkũmaa na ĩyĩka nesa. Ĩndĩ kĩla kĩngĩ nditonya kwasya kana kwa security, kwa atongoi, andũ ma Mũlolongo, twĩ na Residents Association, twĩneena na wasya ũmwe. Kĩla kĩvo nĩ mwene nthĩ. Unga mũkono association isu, nĩ kana twĩthwe na vinya, tũkaneena, na twaneena tũkethukĩĩw'a, na twethukĩĩw'a tũkakwataa kĩla tũkwenda kuma kwa mwene nthĩ. Nũseo. Twineenania na County Commissioner wa kĩsio kya Athi River nĩkwatya nĩ ngalĩko no yesu. Nũnatũĩkĩĩthisye kana mavinda kwa mavinda nĩmethĩĩtwe maitwaĩĩsya patrol syĩ mwanya kũĩkĩĩthya kana nĩmavikĩa kũtambũka isionĩ syĩ kĩvathũkanganyo, kũĩkĩĩthya kana mũuo nĩwavikĩa kũtumwa nĩ ũndũ ũmwe na kũthũngũlũlwa kwa nzĩa ĩla ĩlĩte. Kyo kĩndũ kĩĩ nĩmethĩĩtwe mayĩka kana vavw'ana ata? Kĩndũ kĩu methĩĩtwe mayĩka. Na nthĩnĩ wa mũkutanonĩ ũsu, ve o maũndũ mananeenie. Na kĩndũ kya mbee, mũtongo vea nũndũ nzama ĩla ya nyũmba kumi na ĩla ĩngĩ ĩkwĩtwa community policing nĩnavunziwe. Nũndũ nĩsyo imwe inachangĩaa mathĩna aya. Ũkethĩa mũndũ etha nĩ wa nzama ĩsu, Matongoew'e mũno mũno nĩ kũtewa kyaũ, kitu kidogo. Na ũsu nĩ wĩa wa kwĩyumya. Ĩtha watembelea mũsee wa kijiji vandũ, kana mũndũ wa nyumba kumi, wĩenda ũtethyo fulani, enda kwanza mfuko waku wĩna kyaũ, wĩna kĩu. Nenda ũtũngĩa DCC wa vau mũvea na wa county nũndũ wa kũvunja nzama ĩsu. Kĩla kĩngĩ ndiumya wĩto kwa atongoi ala mausikanĩte na security. Bwana Chief, nĩ chief mũseo na wetete maendeeo, na twĩ na wĩkwatyo mũnene nake. Aseũvye nzama ya andũ mate alũsani, andũ meyumĩtye kũthũkũma mwene nthĩ. Na itũũsĩsye ithyĩ ene nthĩ. Nũndũ twĩ na syama sitũ ila twaĩle kũũsĩsw'a. Nũndũ ĩla twĩkĩwa mũndũ tũteenda, kana mũndũ twĩsĩkĩ kana ndetetheesya, nĩtũlea. Nũndũ mũndũ ũsu nĩthyĩ ũkũthũkũma. Ndeũthũkũma silikalĩ, ethũkũma ene nthĩ. Yeah. Na papo ene nthĩ me ungu ya silikalĩ. Okay. Kwoou kwa kĩtumi kĩu, silikalĩ nĩkũtĩte wĩa mũseo, na ĩtũetete change, tũnonie andũ mainewa transfer, ũndũ tũnathiwe, makatwawa kũndũ kũngĩ, ala mekalĩte ku, ala mekũsika na maũndũ maku. Kwoou nzĩa nĩsu, na kĩla kĩngĩ tũtonya kũlya silikalĩ ya county, o twĩ nthĩnĩ wa security, nĩ maũndũ ma malelũ. Nũndũ malelũ methĩĩtwe me mathũku vyũ. Ũkesa ĩthĩa yu nentha nĩ polisi yetwa vandũ vena thĩna. Vandũ va kilomita 1, yeah, yaĩle ũkua almost 1 hour. Nũndũ yĩlika malikoni yumĩlĩte, yumĩlĩte, yumĩlĩte. Na mũlolongo yĩ namba ingĩ. Kwa hiyo infrastructure, ile ĩkuhusu county government na national government, tũmũkũle mũseũvye. Nũndũ malelũ matevo, mũndũ akakũna kĩtu na isemwe ĩtha ndakwatĩka. Yeah. Mataa, aa maumĩlĩka matevo, yeah, yu ta vau, M-Pesa ĩla yena kisa kyu, Funza vaĩtaa. Na ĩtaa yu yavoete. Okay. Na twĩsĩ avoete kyaũ. Na tekea nĩyakanĩte. Labda ing'endilĩ isu nĩtha syo kisi kona imulĩkĩtwe ata ũsu kekata. Kasemba. Nĩ kasemba. Kwoou nĩtwenda mataa asu mekĩwe kwa wingĩ vyũ. Na mayĩkĩwa kũũya kũla strategically kũũya andũ makĩlĩlaa, mayinga phase 3, menene phase 2, kũla kwaĩlĩte. Na ithyĩ ta ene nthĩ twĩ ready kũthũkũma na silikalĩ ya county, na ala me authority nĩ kana tũvikie kwota maendeeo. Okay. No, sir. Ĩtina wa mwamina kũvunzya nyumba kumi, ũndũ ũmwe na group isu ingĩ sya kũĩkĩĩthya kana mũuo nĩwavikie kũthũngũlũlwa nthĩnĩ wa kĩsio kĩu, mwĩthĩĩtwe mũi operate ata nĩkwĩthĩwa vate nyumba kumi na nĩnamũtetheesya vu mbeenĩ wĩthĩa thayũ nĩwavikĩĩa kwetanga? Mwĩthĩĩtwe mũi operate ata? Kĩla kĩvo sineeiwe, nĩnafunziwe. Yeah. Lakini syakwatĩa, nũndũ ti onthe athũku. Yeah. Matiwa mai ndarinĩ. Vetele nzama ĩla nzaũ yũke. Kwoou ti vaina vacuum. Yeah. Ala manaivo, yeah, nĩmakwatĩĩte. Nĩ kana mamulĩkĩtwe nĩ ala maũsĩkĩte. Na ovisi wa chief nĩwe ũnanengiwe wĩa ũsu. Nĩ kana ũmulĩke wone ũyũ nĩwe ũtekaa ta ũũ. Nĩ kana ũla ũnaĩ na thĩna mapetangwe na vaĩtwe timu nzeo ĩla ĩkũthũkũma ĩmwe. Kwoou nĩasya nthĩnĩ wa process isu, mikakati ĩsu yĩ nthĩnĩ wa process. Okay. Na twĩ na wĩkwatyo kana nĩkũminwa nesa. Okay. Mũthya mũthya twĩminĩa wĩna wĩtano wĩva kana wĩna ũkũlyo wĩva kwa ekali ma kĩsio kya Mũlolongo, nĩkwĩthĩwa kĩĩ nĩ kĩsio weyũmbanĩtye na ũkasya nũkwĩthĩwa ĩkĩthũma kwa nzĩa ĩla ĩlĩte. Nata ũtonya kũmatavya ekali ma kĩsio kya Mũlolongo ala maũsyaĩĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ? Kwa ekali ma Mũlolongo na Syokimau, nĩnũkũmĩa kana nĩnĩyumĩtye. Nĩvikie kwĩtha kĩsio kyu twoona kana nĩkyekala nesa. Nũndũ nĩvo twĩkalaa, nĩvo tũkomanaa, nĩvo tũtindaa, na twĩ na interest yavo. Wendi witũ nĩ twone maũndũ me maseo, twone maendeeo, twone security, twone mwene nthĩ akĩthukĩĩw'a. Ta yu nĩkwĩna public participation. Umĩlai kwa wingĩ, mũwete mawendi menyu, kana tũwete mawendi maitũ, na twalea kwona mayĩkĩka, nũndũ twĩ na wasya ũmwe, nĩtũũneena. Na silikalĩ nĩkũmanya kana yu Mũlolongo nĩtũnoie. Na twaamũa ta ene nthĩ, lazima tũthũkũme na silikalĩ, lazima matakwa yetu iwekwe mbele. Kwa hivyo, mwene nthĩ, ĩndĩ kĩla kĩngĩ, maũndũ ma ũteti, ĩvinda ya ũteti nĩyũkĩte. Maũndũ makwa mayaakw'a. Ngai atũvikye ku 2022, ĩndĩ wĩa ũla nendaa kũthũkũma tyo nzĩa ĩsĩtye, na ndi tayari kũthũkũma. Nũseo. Okay, thank you sana. Na nĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, lilikana kana Daniel Mutinda Ndwiki kuma kĩsionĩ kya Mũlolongo nĩ kũya Athi River, kaũndĩnĩ ya Masakũ. Mũvea mwathani nũndũ wa kwĩyumya na kũka na kũneena naitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Twĩkwendea ĩvinda ĩseo. Na nĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nũndũ wa masaa vu nĩvo twavika mũthya witũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ndiũtũngĩa mbee mwanya nũndũ wa kwĩyumya ũndũ ũmwe na kwĩtĩkĩla kũtambania naitũ kuma mwambĩlĩlyonĩ nginya vau twakũnĩa nzũma nthĩ kwendanĩ kwa Ngai. Tũkakomana ũnĩ mwendonĩ wa kuma saa 1:30 nginya mwendonĩ wa saa 2:30 nthĩnĩ wa kĩlungu kya mbunge ya Kyeni TV. Kuma kwakwa nĩkwendea kĩw'ũ kĩseo, kĩw'ũ kĩuĩtye makwa masyĩtwa nĩtawa Jimmy Wambua.